Юпа уйӑхӗнче харӑсах темиҫе чӑваш спортсменӗ тӗнче шайӗнче палӑрчӗ. Паян вӗсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. 18 ҫулти Вера Лоткова Румынирен ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Самбо енӗпе ҫӗршыв турнирӗнче мала тухни уншӑн кӗтменлӗх пулман. Халиччен Раҫҫей, Европа, тӗнче чемпионачӗсене хутшӑнса пӗрре мар малтисен ретӗнче пулнӑ. Унӑн тусӗ Наталья Степанова та юниорсен ушкӑнӗнче тупӑшса тӑван тӑрӑха ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Халӗ иккӗшӗ те черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, чечексем кӑна памастпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫавӑн пекех республика программипе ҫак ҫамрӑк спортсменсене хавхалантаракан программа пур. Вӗсем ҫавӑн пекех премисем те илме тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ, спортсменсем те, тренерсем те. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вуннӑмӗшӗччен армрестлинг енӗпе Болгарире иртнӗ тӗнче турнирӗнче вара чӑваш спортсменӗсем тӳрех 5 медаль ҫӗнсе илнӗ. Пулас юрист Эльмира Алеева юниорсен ушкӑнӗнче ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ эрнере темиҫе хутчен тренировка ирттернинче тет вӑл. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Желтуков спортсменсене республика тата ҫӗршыв ятне ҫӳле ҫӗкленишӗн тав турӗ. Малашне те ҫитӗнӳ картлашкипе ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпарма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин.